Ngon iman jih. Seutôt di kayo, ka apa? Moto dari Jepang, dibuka oleh window. Misalnya pasang beri, moto dari Jepang beutôi. Dibuka oleh window, mau eo dia tu. Kan mau pasang. Halo. Ngon na teupat keusalahan geutanyoe pakriban tanyoe ka meubalot tot ngon tafsir Al-Quran. Kon Al-Quran salah, ngon tafsir. Droeneuh na tafsir Al-Quran. Menurut iman nyoe, masing-masing, menurut iman nyoe, kiban menurut droeneuh, kiban menurut droeneuh, kiban nyang meunyaku. Baca sebelah. Keubah Al-Quran dia oke, ibaca lagi dia, main pakai dia. Ka apa? Salah sidroe na cucoe nyan na nyang ka lheueh maté, maté Tuhan. Geucok boh limong nyan, geupeuleumah lam alam nyan tu. Geupeuleumah tujoh droe. Ikot lé aneuk nyang ka maté nyan ka udeb lom nyan. Nyang geupak mai. Peue ka teupeue ka? Al-Quran awak nyan beutôi lagèe. Wah. Allazi laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Ipeugah inan Allah hana meubeutôi, hana meurupa. Tafsir inan. Kalau nyan itu, sila manyang. Allah lé Bapak, tapi roh suci meubeutôi manusia. Bèk keubiet na doa, na darah, bèk keubiet na buah, itu kan, dikira-kira dia. Pasti beutôi agak geutanyoe roh suci. Ilôn lé haba nyang lôn. Dikira nyang mati. Kan ka dawa dia. Geumeudang tu di teungku, teungku na dayah nyoe. Hana teungku nyan ya Allah Tuhan. Geumeudang tu kan. Aneuk nyan nyang ka lheueh maté geupo nibak Tuhan, ka berhadapan dengan Tuhan, geukheun nyan jih wali, walaupun sibangai dia. Wali ureueng ka lheueh Tuhan. Bèk bagi mustahil nyan, bèk baca di ikot ulama tu. Gadoh dia lilih ulama tu. Neuseumayang teutika neuseuma. Hai ulama, teumatika, lôn pun dong malam teutika laju. Bismillahirrahmanirrahim. Peue nyang teutika? Fahim nyang teutika? Alhamdulillahirabbil alamin. Até kan ujian dah. Moto ke banyak urut tu kalau kau mati. Maliki yaumiddin. Pak guru elok ke dah. Kau nyang nak kena sembahyang, até lé ho ka jiplueng tu. Beubai dua deh aja. Kan cuca. Kan cuca deh. Nyang meubuka tinggai buka, nyang meuusaha ulah kerja lewat tinggai usaha. Dia nak kena buat tu. Sorry ya. Ya. Ha, bah tu. Ha, dia. Dia yang dah. Mau tak? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyan, hai dulu. Ya, beukacau nyan, jadi nyan hai dulu. Bèk na seumah dikali. Donya ka si. Nyoe ka trok peugah beutôi. Bèk lé na seumah dikali donya nyoe. Seumah Allah. Ya. Peugah beutôi bèk lé na seumah dikali. Nyan dah beutôi. Kebangkitan Islam. Islam hana bangkit. Awai Islam syahadah. Jadi syahadah beubangkit. Beusaboh syahadah dia, ngon syahadah wali. Syahadah Nabi, syahadah Allah. Bèk syahadah gob, syahadah dia. Wa iqraru bil lisan wa tasdiqu bil qalbi. Nyoe pakon ngon lidah, ka peunan ka ingat ngon ka meusahe ngon até. Até ka hana meusahe, kiban meusahe, kiban pun apa? Ra lagèe sadeuem naleueng ateueh baréh ra, ta-eu ra jeuet sadeuem naleueng, nyan meusahe. Alih lagèe tungkat tunék ali ateueh baréh a, ta-eu alih lagèe tungkat tunék ali, nyan meusahe. Lam lagèe mata kawi ateueh baréh la, teudeungoe lam ngon mata kawi, nyan meusahe kheun. Nyan meusahe, meusahe bu nyan bu Aceh. Ya lagèe iték ateueh baréh ya, meusahe lagèe iték ya. Ha. Nyan beuet Aceh. Ha, ék leuek ateueh baréh ha, di leuek ha tinggai ék leuek. Ruhueng na putéh di bawah ék leuek. Ureueng Aceh beuet. Nyan ipeusahe huruf. Idéh meujanjang bak kubu tanyoe lé nèk. Mim lagèe iku aneuk abi-abi ateueh baréh ma, nun lagèe puleuen ateueh baréh na. Ka meunan keuh? Nyang beuet Aceh, nyang meusahe beuet keuh meusahe. Artinya, barangkaho tajak ka teuingat tu. Dan bungkôh tapék ateueh baréh dah. Dah lagèe bungkôh tapék. Nyang beuet Aceh. Aneuk miet maya ie ka ie apai dia. Meunoe sit geutanyoe taék bak tauhid. Teuma lam tauhid. Allah lagée tanyoe nyang taseumah keunan uroe. Allah lagée tanyoe, beuntuk geuh. Dan beuntuk leubeh, leubeh manyang. Pane leubeh dai, dai jih. Lagée leubeh. Ha lagée ék leuek, meunyoe ha ék leuek, meunyoe ék leuek, hana jih Quran. Lagée ék leuek. Meunyoe Allah lagée dah. Lagée. Lagée tanyoe. Allah lagée tanyoe, Roh Suci teubeuntuk lam beuntuk Muhammad. Maka di seumayang lhée boh Muhammad. Saboh Muhammad nan Allah, saboh Muhammad nan Ruhullah, saboh Muhammad nan Insaniah. Wujud Muhammad lhée boh. Saboh di Arasy, saboh bak Ka'bah, saboh di Ka'bah nyang na seumayang. Nyang di Arasy lagée Muhammad jih, nyan nan Allah jih. Bak Ka'bah nyan lagée Muhammad jih, nyan roh Muhammad nyan. Di seumayang. Muhammad di seumayang ngon roh droe. Pakon ngon roh droe, beuklam Allah lagu kée. Geutarek roh kée, geuba di awaknyan. Maka di dalam Muhammad, ingat geupeulaku, peulaku Allah teugiam bak 27 raja. Até boh Allah kan. Geutarek roh kée. Iyo, bak nyan. Geucok seumayang, amrok kai na. Nyang peugah-peugah hai badé. Ada hai badé geupeugah. Jadi, roh Muhammad geupisah ngon tuboh, geupeuduek ateueh nur Muhammad lom, nyang beuntuk badan lagée kuda, rupa lagée wanita cantik, geupeuduek Muhammad nyan, jipupa, padahai nur Muhammad seakan-akan nyan. Roh Muhammad duek di nur Muhammad, roh duek di roh. Nah, kon tuboh Muhammad Isra Mi'raj. Meunyoe na peugah tuboh Muhammad, jak keunoe teumpat. Bék peugah-peugah macam tuboh Muhammad. Jadi, roh Muhammad, geuduek di nur Muhammad, geupeupo baju Muhammad. Di baju Muhammad, Allah baju di baju Muhammad. Roh, roh Muhammad, lam beuntuk Muhammad lom. Ka, geuduek di nur Muhammad, dalam beuntuk rupa wanita cantik, badan seperti kuda, dia bersayap, seakan-akan inan, bukan bibi. Lalu roh Muhammad diterbangkan kepada baju Muhammad lom, tapi nan Allah jih. Begitu na. Wujud ka wujud Adam. Soe nan droeneuh? Zakaria Ismail. Ah, bajée ka tuju. Ha? Tapi, droeneuh nan Zakaria. Nak toh Zakaria nan. Kan nama tuboh. Allah, nama wujud. Hana muphom hana wujud tu. Meukeue na peugah hana wujud, jak keunoe balik awak. Nak oke. Nak meulumpah juga baju tu. Kadang-kadang na syedara, ada didik, dia peugah Allah hana wujud, hana rupa. Jak keunoe. Quran na empat, keuneuk peusumpah ulama nyoe. Ngai soe kalon-kalon Tuhan, soe hana kalon. Nyan hai nyoe, nyan saya kau. Nyan apa jak yu. Barangkasoe han tem sumpah bak Allah, nyan jikot. Ipeugah apa han tem dalil, han tem bukti. Yo, dia peugah sumpah, nyan ulama nyan, asai. Na ureueng preh siapa lam, Pak? Na si itam, preh. Dia sumpah ulama. Ulama peugah, na rupa Allah. Rupa jih na. Dia rupa mai juga, dia kena. Kedua juga. Geupeugah Adam lom beutôi, tuan Adam beutôi. Adam beutôi, beutôi Allah. Tuan Adam beutôi. Beutôi. Beutôi mah. Peue nyang hana lé Allah? Tiga negara wujud ku Allah. Kecil tu. Wujud ku Allah. Ha. Ikah pada wujud ku. Pun dah kalau. Tiada, ya. Ha. Cuman, hana wujud, hana wujud, kan? Malu kata apa? Ke kena ada yang berubah, nah? Tapi ada apa kata Allah? Karena apa? Dia buat lalu tu, buat lalu tu. Lam beutôi Allah ke? Lam beutôi Allah. Nah, beutôi Allah. Allah lam beutôi. Nyang keu nyang wujud, ya? Nyang keu nyang wujud. Dan nyang droe Allah. Dan nyang Allah. Dan nyang droe Allah. Dan nyang Allah. Dan nyang droe Adam, dan nyang Adam. Dan nyang droe Muhammad, dan nyang Muhammad. Dan nyang droe Allah, dan nyang Allah. Dan bukan Allah lam beutôi, bukan kepada. Bukan beutôi Quran tu, deh. Ka plak na duma. Ka hana jipeugah nyoe, ka hana muktabar nyoe, muktabar jih na ubreh, na ubreh. Maka turi teuh ulama teuh ulama. Teuh soe kriket soe hana lé dua makam dia wala. Karena meurudhaka ulama beuh. Habéh geusa umat tu. Hana ada peue dah peugah. Hana kala teucok ju, bagian tauhid teucok, bagian hati. Dak beutôi ju ureueng, ka sinan lé, tauhid keudéh jauh lé ngon dia, ka habéh buat Tuhan. Tuhan nyang beutôi. Bukan hal bagian ni. Ha? Bukan peran-peran Tuhan lé nyan. Beutôi lé nyan, itu beutôi nampak dah Tuhan. Ka ulama. ulama, gobnyan ka ulama, ulama, ulama. Tayue ureueng balek nyoe nyan. Neucikheun Allah lagèe meunan nyan hana syahadah lom. Wa iqraru bil lisan wa tasdiqu bil qalbi. Hai kheun deungon lidah jipeubeutôi uleh até, lagèe takheun nyan cangkôi panyang goe, nyoe geulatih, beukaco nyang peunoh goe. Nyang ban nyoe ba, nyang boh rien nyoe boh luna. Dipeurasai lé até, beuseurah saboh gurèe, nyang boh panah, nyang boh ceumpeudak. Nyang peubeda dan hanya siaté. Takheun Allah, jiteu'oh lé até, lam jeuet Muhammad. Allah meujeuet bak Muhammad, tangieng Allah, deuh Muhammad, tangieng Muhammad, deuh Allah. Allah keu Muhammad, Muhammad keu Allah. Tangieng boh deuh kreh, kreh kon boh, boh kon kreh. Maka keu boh kreh, pane boh kreh? Kon boh kiro. Jadi boh droe, deuh boh akal, keu boh kreh. Tangieng boh kreh, deuh boh kiro. Pane boh kiro, pane boh kreh ngon kon? Macam lagèe mo. Boh kreh, pane boh kreh? Lagèe hi boh kiro, karena bahasa Aceh boh kiro na kreh. Boh kreh, pane na boh kreh? Kalau Aceh mo. Dia meunan, lagèe boh kiro, boh kiro, di boh kiro. Boh kiro tak jumpa. Tapi kau na lagèe malu. Meunyoe meunan, lagèe Allah di Muhammad, di Muhammad di Allah. Nyoe na lagèe Allah. Ha, maka minta roh. Nyang bèk mita lakèe u jukée bèk mita ikan. Pane mita apa-apa keunan nyang beliau, dan dia. Hai tanyong peue mita. Mita apa? Oh, pada tanyong, peue mita sigoe nyan, oh. Itu peue dah dan beda, oh. Beungèh teuma. Bajèe, oh, dia, dan beda, oh. Beutôi droen. Beungèh lah. Bukan tu. Hai kèe tadi keu Adam, maka ka pungo di luwa ka pungo di ka. Kèe keu Adam, kèe keu Adam. Keu ureueng nyan pasti meunan, dan ada jelaskan kan, ya, dia. Oh, jadi meunan kèe buat Allah. Hai Nabi minta Allah bukan? Hai doa Allah bukan minta Allah. Bak wujud ka doa Nabi bak timbul. Bak saya bak timbul, bak wujud kan. Nyang Muhammad na wajéb bak wujud, mustahil bak timbul. Bayangkan kalau ada. Meunyoe wajéb bak wujud, rimu, mustahil bak timbul. Padahai rimu, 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 rimu bak minyeuk. Ya. Rimu wajéb bak wujud, wujud minyeuk. Sifeuet pane na wajéb tapi sifeuet mi, sifeuet rimu. Meunyoe meunan dia Allah Nabi sifeuet. Ngon Muhammad na sabe kan? Ya. Kena sabe sifeuet Muhammad. Ha. Muhammad nyang ridho. Muhammad nyang ridho tu. Ya, biasa. Ha, sifeuet na, sifeuet, sifeuet Muhammad na. Ha, na. Ha, na. Yang sifeuet Muhammad kan ada dua kan. Allah nyang Muhammad. Muhammad nyang Allah. Nyoe bak wujud, mustahil itu. Bak wujud, betul kan? Kan mustahil. Sakét mangat makan minum sifeuet insan. Mustahil nyan, mustahil na kan sifeuet nyan nibak Tuhan. Padahai na sifeuet sakét mangat makan minum bak Tuhan tu. Nah, bak Muhammad. Jadi memang dia wujud. Memang pada keuneuk u, keu roh kheun. La ilaha illallah, la maujudun illallah, la ilaha illallah, wajib syuhud wujud Allah. La ilaha illallah, wujudku wujud Allah. Pane na hai Allah. Meunyoe jaroe rimu, ha, jeuet kumé keu buka rimu, bak pameran, kumé jeuet mie. Ha? Nyang mana? Rimu, rimu cek. Mujur ya? Ha? Pameran, iba rimu, sama ada rimu ngayu tu. Ramé jeuet mie. Hai Munawa. Ha? Munawa. Ini nyang bak gambar kali ni, kan? Ini nyang bak gambar, gambar ni, gambar ni. Meunan sama gambar Allah, sama Muhammad. Sama gambar Muhammad, sama Allah, Allah gambar Muhammad. Muhammad. Muhammad gambar Allah, gambar Adam, Adam gambar Allah. Semua gambar dua. Macam Adam beda apa? Ya, gambar. Meunyoe aneuk jih ya, jih ya, ada, ada satu ni. Ya. Mupu dah. Muhammad ngon Allah lagèe ngieng. Ngieng droe. Jadi ngon Allah lagèe ngieng pu, lagèe ngieng ayah droe. Muhammad ngon Allah lagèe ngieng droe. Umat Muhammad ngon Allah lagèe ngieng ayah droe. Pane payah-payah rai. Karena ayah nyoe lebih ya. Ha, Adam ngon Allah ngieng droe. Cuma dia ngieng Allah, jadi ngieng droe. Buka Al-Quran, Quran Al-Baqarah ayat 27. Mana doli? Oh, buka Quran apa tu? Apa aku boleh? Jadi, dia jawab kesimpulan. Wujud tanyoe wujud Allah. Wujud Allah. Wujud Allah. Jadi hana wujud tu. Hana beuntuk tu, hana akai tu, hana pikiran tu, hana sempurna nyoe. Udép tanyoe udép Allah, jak tanyoe jak Allah, mandum nyan. Allah nibak tanyoe. Teutapi na bal nyan, bal. Teutapi, bahasa Arab bal teutapi. Hana geuteupeue lé Allah ka teupeue keukurangan. Nyoe pun ka keunoe. Ya. Ya, dak sulet, dengki, iri, pane na awak nyan kan. Nyan teupeue keukurangan. Ya, saya lah. Ya. Teuka maté óh lheueh udép, meuseuki siat mustahé na nibak Allah nyang meunan meuhat. Hana awak nyan nyan. Geutanyoe kadang-kadang teuka kom tu kan. Allah na kom, na kom nyan, na kom nyan. Ceh tapi. Jadi Allah iman. Lagèe droe. Cuma hana su dia lagèe, dia beutôi nyan. Ya? Ha, Allah lagèe kita. Beutôi. Ingat dah beutôi lé, rasa sembahyang ni, masa jaga. Meunyoe hana droe beutôi, hana ini. Droe beutôi lé dia. Lé droe beutôi, hana ini. Dia yang baru dah beutôi. Karena beutôi nyan, nyang po sibeuet. Meunyoe hana tacok beutôi, meuhareuem keunoe sibeuet. Barô tacok sibeuet 20, lé tacok beutôi. Ya. Tacok inoe nyang po sibeuet 20. Saboh sibeuet 20? Sibeuet. Sibeuet tu. Nah, insya Allah. Barô tacok. Kemudian tanteng hai mukallaf wajib ma'rifat. Wajib ma'rifat. Wajib tatupi bak Allah 20 sifeut. Beutôi sifeut 20. Sebab nyang meunduek keunoe. Kiban peugah hana beutôi, kiban beutôi, beutôi. Hanya wujud. Nah. Wahdaniyah, bèk geukeulai-keulai. Wahdaniyah geukeulai. Sidroe, na sidroe, na beutôi. Sidroe beutôi. Sidroe. Ha. Sidroe belakang apa? Wahdaniyah bilangan. Ha? Wahdaniyah bilangan, Ibu. Bilangan. Ha? Sidroe. Sidroe. Puji beliau Allah. Nyang beutôi pada beliau. Ya. Baik, salah Islam tu ada. Wujud na, wahdaniyah sidroe, na sidroe. Di mana gaya karya? Beutôi. Bèk keu wujud kani lé, leupah-leupah keunan lé, nyan bak beutôi. Meugeusöm geuleuh nyan. Na beutôi, na salah beutôi, na ni. Wujud bidang bagal wadul wadul yang beutôi wahdaniyah. Takheun wujud, wujud wahdaniyah, kan? Bèk keu kani. Itu kan lima, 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 lima kali dua aja. Apa dia? Wujud wahdaniyah, yamuhu binafsi, baqa, wala qawlu la wali, qidam, lanjut. Apa dia? Yang penting lah, berdua lah. Anu sampai, ada Quran itu, betul kan? Ya, Quran dulu. Terus pun Iqra. Oke, jadi kami pun ni. Kalau tengok alif lam mim, tapi Iqra dia kan? Maka beda-beda dia buka dia pak Quran ko tu. Benar-benar dia pun betul itu kan lagi betul. Jaga lah itu. Oke, benar betul. Itu baru apa, ya? Ah, berbuat salah. Faedah, faedah, faedah. Ah. Nah, wujud. Nah, wahdaniyah. Sudah. Sudah. Kiban teuma sidroe nyan, alah ni. Gobnyan sidroe nyan na keudong deungon droe, tidong. Putra dewasa tidong. Nyan masalah putra meuka. Qiyamuhu binafsihi. Dia berdiri dengan sendirinya. Kon geupeudong. Kon geudong. Nyan sidang nyan rumoh boh jih hana belakang. Tidong. Asai gawah hana tidong. Hana ridu, hana teuh, hana bereh. Oh, meunan dah, meunan. Padum boh kagak? Lhèe boh. Ka keuh ju babé. Ini kan dah, aku dah ju babé. Ka keuh ju, tengok jam-jam dia dah. Jadi, nek meurunoe bak cu? Bak cuco. Bak cuco. Karena cuco, huruf hijau. Kali mati je meurunoe. Nek payah tunduk cuco. Kah cuco kali mati, dia kali mati, ka peugah cuco hai. Nah, ni. Jadi, di ureueng nyoe ka salah kaprah tu. Katanya Tuhan baru udép. Pui udép ni. sampai nyan dah meudeh. Neutanyong Tuhan, baru dia beri. Nyan lé turi Tuhan. Oh, kita ni. Nyan keu nyan. Nyan keu nyan. Allah. Nyan keu nyan. Nyan na ureueng gleh maté, ureueng Islam, nyan jeuet na gurèe ureueng Islam. Wana bèk tanyong Tuhan ureueng. Bèk meurumpok teungku-teungku dayah, kamoe seurupa, kamoe jak, kisah nyan, nyoe ka na tanyong Tuhan. Até buka Tuhan, cok iku, cok silap, bak berani nyan, nyoe. Kan dah salah Tuhan. Kali peungeut nèk tanyoe lewat nyan, cucoe tanyoe keuneuk peungeut jinoe lom, bèk lé, kaseb. Kaseb teungku neupeungeut kamoe, ka madan. Nyoe 14 ploh kon ramé deungon ulama lé. 14 ploh ramé deungon lé ulama. Soe deungon? Wali Allah. Nyoe nonton deungon ulama. Wali Allah nyang hana geutuka pat-pat nyang penting. Ya, ya, hana geupeukabeh hai nyang penting. Lam lheueh toh lahé. Lam lheueh toh nyan nyang harôh lahé. Lagèe contoh bi nyang peugah bunoe. Hana geupeugèsè nyoe pancuri. Hana payah koh nyang dibandéng, hana payah beutôi. Nyang ban lagèe peugah. Kheun lagèe peugah lagèe peubuet, peubuet lagèe peugah. Dong bak huköm Tuhan. Hana pang nilai maju. Pli hana kheun minyeuk, minyeuk hana kheun pli, walau minyeuk leubeh lom pli. Pli hana kheun minyeuk, minyeuk hana kheun pli, walau minyeuk leubeh lom pli. Nyan na huköm. Bang, lagèe jih. Ya, lagèe jih nyoe, ilôn Nabi kan. Akan ureueng inong sakét. Sakét meulaén Nabi. Teungku aku. Kan aku bang, di, ha? Di apa? Di Geudong ni. Di Geudong, di Jakarta. Di Geudong ya. Di mana pula? Di Hawa Raja, Raja rumah sakit. Ubat, apa macam, mana pulih, atau kiban. Ha? Ha, di. Okey. Ingat, boh tajak beutôi bacut keudeh, tau teupeu tu na acara. Hai, pakai apa? Ha, teh, inoe jameun, teh, taji. Ha, cit memang teuntèe, kan? Ha, pulang minum pah di po, ilong tak rara, kan, uleh beda keudeh, deh, pika, na jadi menumpuk, deh, biar na kena po. Jadi malam nyoe hana jalan tu. Kadang tu game tu apa bi. Ada lori game tu lain. Kenapa ureueng nyoe tu? Tayang lah bacut. Eh, peugah aja cut. Nabi. Ya, ya, ya. Sama bak foto lain. Bak foto lain, bak asli lain tu ya. Lagi habis izin kamoe kita di Bak Seumeuga na laén. Ha? Bak Seumeuga na laén. Bak Seumeuga. Bak Seumeuga na laén dia. Hana. Habis yang buat laén. Lagi, lagi. Oke, di kamoe. Oke, oke. Lagi, betul. Iya. Jadi, ujung ku? Ujung. Ya Allah, Allah. Ya, ya. Ya, ya, ada juga tu. Ya, ada apa ya, berikan apa aja. Dia macam baru apa? Ha. Yang penting kami je kan. Sejak dia terus Abu Kali, dia yang buku kena. Ya, kita email ni, Abu. Ha. Kepu email, ha, tolong apa? Kuno tu siapa, ya, kata balik baca ya. Baca ya, boleh. Ha. Ya, dia pray hari. Padahal tu nak upaya untuk berubah sama ya. Oh, mana pula? Lagi apa? Gila. Selamat. Ya. Amin. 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 Amin.